blant, Miss Davies sydd yma, gobeithio bod chi gyd yn iawn. Dyma'r cyflwyniad ar gyfer Tasg 1 Lles. Felly, fi'n gobeithio llwyddoch chi ffeindio fideo o'r ddreinog ar crwban. Oherwydd nawr, rydyn ni'n mynd i fod yn gwneud cerdiau fflach ar gyfer yr iard. Chos fel i chi'n gwybod, mae'n adeg anodd iawn, lle dydych chi ddim yn gallu rhoi cwtches i'ch gilydd, a mae'n rhaid aros 2 fetr i ffwrdd o'n gilydd, sydd yn eitha bell. Felly, does dim angen i ni ffonio o gwbl, oherwydd beth bynnag byddwn ni fel arfer yn wneud gyda'n ffrindiau, rydyn ni'n mynd i fynd ati i greu cerdiau fflach. Felly, ar cerdiau fflach, gewch chi ysgrifennu unrhyw fath o neges i'ch ffrindiau, a gallwch chi hefyd dangos pethau fel 5 uchel neu siglo llaw. Felly dyma rai rydw i wedi wneud yn barod. Mae gen un sy'n dweud siwmai, cwtch mawr, 5 uchel, a rydw i'n siglo dy law. Efallai bod chi jyst eisiau ysgrifennu negeseuon sydd yn codi calon eich ffrindiau, a gallwch chi wneud rhain mor lliwgar neu mor fawr a'r hoffech chi gyda'r llawysgrifen, fel bod eich ffrind yn gallu gweld ar yr iard. Iawn? Pob lwc!